One day nuh pass and wi nuh fight. You're Virgo, ladies, protect your pH. Every, some people used to think that young Germany, but mi did still haffi protect yuh bwoy by bringing down a gyal fi him and seh nothing nuh go so. So, Tiki, yuh love man beating? Let's be honest. Yuh like when a bwoy rough yuh pon beat and seh, "Hey, gyal." No, no, mi like toxic relationship and wi can do di most, wi can ramp, wi can, wait, yuh know, wi can, mi love fight, yuh know, a nuh like mi like fight, but mi ignorant and mi jealous bad. But mi nuh like abuse. Mi hate yuh. And mi nah call police pon yuh. Mi can't, mi nuh believe if mi love yuh, mi can tek up a knife and run come stab off yuh face like how mi woulda do a gyal out di road or a bwoy out di road. Mi hand can't lift up fi do it. But mi like likkle toxic, mi like likkle toxic team deh. But mi nuh like abuse. Yuh can't get up and a box mi up and dem something deh. Mi nuh like dem something deh. Mi a go siddung and stress over it and dem likkle something deh. But yeah, yuh know wi all a batty man, so yuh haffi do things to wi fi wi feel girly, 'cause wi waan feel like a girl. But mi nah go, if yuh get up and a abuse mi, like, seriously abuse, mi nah run certain. Alright, Tiki, Tiki, Tiki. And Tiki, be honest and don't tell a lie. Tiki, straight pon yuh mother, Tiki, yuh mind man? I swear pon mi mother life to bloodclaat, mi never mind a bwoy. Tiki is a liar, bloodclaat. Tiki, yuh mind man like that. Bloodclaat. By Saint Peter, by Saint Paul, true living God, Tiki mind man. No, the bloodclaat. Bisexual man will love both. Dem like bottom and dem like pum pum. Come here, come here now, young Germany. Man. No, yuh nah answer question. Yuh nah answer question. If mi and yuh deh, and yuh seh to mi seh, and yuh used to help mi inna certain situation, and time come to yuh, yuh seh to mi seh, B, yuh know seh mi woulda waan start up that business deh, and yuh see way weh mi a income, yuh know, and money, and yuh know mi a mek money, and yuh know nothing nah achieve gwaan fi yuh, yuh seh, B, yuh know seh mi woulda waan open one wholesale deh so, and mi have 500,000 and 700,000 fi open di wholesale, yuh can't mek 200,000. Mi seh, alright, then hear wah. Mi a go lend yuh 150,000, and mi a go give yuh 150,000. So yuh haffi go find out how fi get di other 50. Mi a mek yuh go. Everybody man mind man. Let mi talk. Shemar, di bloodclaat talk, no girl, yuh nah mek nobody else talk. But Shemar, Germany. Yuh haffi mek yuh go di hard way. Yuh know seh nothing nuh come easy inna life. So mi a go mek yuh still hustle a 50, and mi a tell yuh a lend, mi a lend yuh. And mi a tell yuh, mi nah give yuh so. Mi nah give yuh, but mi know a give yuh, mi give yuh, but mi a tell yuh a lend, mi lend yuh. But mi a go help out if mi and yuh inna relationship, but mi know wi, 'cause mi love when my man a grow and mi a grow. Tiki a talk when this is actually a factual story and not just a general statement, Tiki. But yuh about $2 million yuh spend pon man fi a young gyal. Yuh deh? And Tiki dem so young. Yeah, yeah, she a talk right now. Mind man, Candy mind man, mother mind man. Big one, everybody, Batman, Shabba, girl, be careful, mi know seh a call pon di level. Mi and di gyal dem go give mi a live. And listen to mi, young Germany. I wouldn't call no gyal name, we just a talk own. Shamar, stop that now. Yuh know seh we have a nice time up here. Shamar, stop call up people dem name. We don't call nobody name. No, but the people dem come out. No, yuh can't do that, Shamar. Yuh can't talk to gyal, man. Shamar, when yuh alone up here, can destroy and damage gyal. Just left certain things, girl. Yuh haffi understand the crowd weh yuh inna at the moment and the people dem weh yuh deh round at the moment. Listen to mi, young. Yuh know, mi alone, yuh never tek up a money yet. I seh to a bwoy, seh, "Eh, this a fi yuh fuck mi." Mek mi talk out a mi mouth now. Mi never tek up a money yet. I seh, "Eh, babe." No, never. Yuh wish mi, as mi tell yuh, mi and yuh inna one something, and yuh seh to mi seh, "B, mi see one car fi $1.2 million, mi only have $1 million. Mi nah go give yuh di whole 200,000, but mi nah go fi yuh seh yuh see one car fi one, how mi call, I know 1.2 million. Yeah, 1.2 million. Mi nah go give yuh di whole 200,000. Mi a go give yuh 150 and mek yuh go, if I go borrow it from one bank, I see seh nothing nuh come easy inna life, yuh haffi work hard fi it. But mi nuh tek up my money and give a man like that. Oh, so I'm a understand. Yuh nuh mind man, but yuh di helper man. Yuh nuh mind man, but yuh di helper bwoy. Then if mi and yuh deh, if mi and yuh deh, and mi have ways of income. Of course, mi a run a big that. Listen to mi now, young thing. Mi a run a big wholesale over deh, so mi a run a big meat market, so mi a go market deh, so mi a mek a money right here. So mi and mi a grow. Why mi nah go want yuh fi grow? Listen to mi, only some rough woman woulda want see dem a grow, and dem man nah grow. So yuh want have things over di bwoy every day. Yuh a give him yuh money, yuh a bad him up. Di bwoy haffi do anything weh yuh seh fi do because true yuh a give him yuh money or yuh a feed him. And everything. Yuh over him at all time wid yuh money. Di bwoy haffi live under yuh. No, my man haffi grow, mi and him haffi grow. Di bwoy must have him own money. Tiki, if yuh love di bwoy, yuh nah go seh all a dem something deh. If yuh love di bwoy to that extent, yuh nah go business. When mi love, mi love no bloodclaat. When mi love, if yuh love di bwoy, yuh nah go seh that. Yuh a go give him a no business. Mi see batty man sell out dem whole a mind man. If mi love my man, young thing. Young thing. One person as well, if yuh have limit. Yuh see mi love my man, Cause yuh see mi a Gemini, mi a, when dem call it, Pisces, yuh see when we love, we well love. Yuh see when mi love, mi never yet, mi will do anything beyond and above fi yuh, but mi nah tek up mi money gi yuh just like that. And when mi and yuh catch up, anything weh yuh gi mi, mi a bring it back out gi yuh. A so mi stay. Mek sure yuh nuh nyam out di bwoy sweetie business. Yeah. Kimario live fi disgrace di batty bwoy. Man, honey. All right. Mi did just want explain that, but mi never want seh nothing. Of course, if money a come in di right way, of course mi a go share wid mi man. Why yuh gotta have a man round? Why yuh nah go want share wid yuh man? So yuh just siddung so and nah help yuh man. Then what happen to when yuh fall off and him fall up? How it go? Yuh haffi help. One a we haffi help one. If him nuh want help, him go on pon top inna fi him business that, but yuh help him out inna di meantime wid whatever yuh help wid. Sure. Mi nuh believe inna being, mi nuh believe inna people selfish wid dem. O'Neil, can I say something? If mi deh wid a bwoy mi love, whether di bwoy, hold on now. Mi a borrow di mic. Mi a borrow di mic. If mi deh wid a bwoy mi love, and mi love di bwoy 100%, mi nuh care weh di bwoy want do, mi love. If di bwoy want di moon, mi a tek it dung and bring it and gi him bloodclaat. Mi nuh business. We know this, Shemar, because Shemar meet one bwoy pon di internet. Mi nuh business. Anything di bwoy want, no, mi nah do that. As long as mi have it, mi gi di bwoy. No, if my pussy good, mi nah fi pay yuh fi fuck mi. When mi a gi yuh man, I nuh pay yuh, pay di bloodclaat bwoy fi fuck yuh. Mi never see my mama, mi never see my mama come a mind man yet. So why mi a go do that? No, Tiki, let mi tell yuh how di world works. Yuh see people wid money, dem, let mi tell yuh, real people wid real money, sometimes dem can't buy di relationship and dem just use money fi get what dem want and keep it moving. Listen to mi, O'Neil. Mi nuh think a buy dem buy fuck. Listen to mi. My man dem always a mind mi. And that's why when table turn alive, mi will help dem back. Mi that one bwoy weh mi never have no slippers pon mi foot. Is that true, Tiki? What yuh mean by yuh? Mi nah have all clothes, must we go party, a go inna bwoy house, no bloodclaat wid di woman and him a tek out clothes. I just, mi nuh want talk certain things pon di live. Cause mi nuh want dem, but sure, my man dem always a do di dupes. Mi nuh have no slippers pon my foot and my man gi mi slippers. And mi and him catch up and mi tek off di slippers and walk out barefoot. When mi a 18, when mi a 18, mi meet one bwoy name Ricky. And di bwoy family dem sell inna market, and a market di bwoy sell inna May Pen. And mi a tell yuh seh, mi dem time dem a broke and hungry like dog. I live pon cash pot, and mi cash pot, none a dem ever play mi love, and mi ever win a likkle money. Mi a tell yuh seh di bwoy buy mi, him buy mi mi likkle roll-on, him buy mi mi boxer, and gi mi likkle change and everything. And mi nah lie, people, mi and di bwoy end up left. We spend about 4 years together, we end up left. And when mi buss inna life and mi mek money, mi come back come help him and get him a. That's me. I remember di good days dem. That's me. Cause mi can't ungrateful and O'Neil know that too. Mi come back and mek him get a visa. Him live a Brooklyn right now. O'Neil know mi can't ungrateful. Mi nuh ungrateful, so mi a go remember certain. If yuh treat yuh good, if yuh did broke and yuh mek it inna life, come help dem. How mi get my visa? One bwoy did homeless a Jamaica and him call mi one night, seh nah nowhere fi sleep, and mi get him somewhere fi sleep, and di bwoy reach America before mi and call mi one day pon Facebook and seh a fi him time fi help mi, and boom, mi get mi 10-year visa. So sometimes yuh haffi help and nuh look fi nothing in return, mi luck, and di blessing a go stronger when yuh unexpected. Yeah. So yuh haffi nuh ungrateful inna life. But as mi seh, Young Germany. A whole heap a help mi get, so mi haffi always help mi love. That's why mi always help out people. This a come up when yuh, Shemar, tek down this bloodclaat somebody, and who this come up come mute? How it go? Germany. And mi a nuff gyal. Some a mi fans dem meet mi inna real life. When mi and dem go a road, mi always have some a people dem know mi inna real life America. When mi see di homeless people dem inna America, mi